Pen abangke nelitum pini hen lethot tame ilitum dak la Hamren alongsi pini lapen penap apha nini apharman si ladak la labangso kacheparju mane kacheter kachesong, Karbi kachepathe, Karbi kachesong, labangso PGR VGR alam ke non kechun cherek, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum non ta klempo pu bom tame non keklemji halaso angthek theklongledet, halaso abangsi jasemet pen pini lethot tame pini lapen penap Hamren lapen pini lapen penap lethot tame aphan tame dak Hamren along ma labangso kachesong angthun abang padokon-ikpo lapen det do pulotangte Jirikindeng along sami padokon-ikpo lapen det do pulote Manja pen chenglok, Center pen chenglok, haladak Howraghat pen chenglok, prekjam Karbi Anglong atok an do lapusonsi kachesong angkang abang lapusi angdeng abang patheponbom nelitum ahin pen. Athe kopi pon ma pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ke eviction klempo pusi kipu sitame non abangke hem kachikimsi abang harak chengtanglo. Lapen anpar abang tame alanglitum hem labangso hem kapatong mate alanglitum eviction keklem abang apor nangji pu ke lake nelitum ta chinilo sitame labangso eviction klemtong thekthe ko ajak council pen keklem un halabangso ajakong do. Council pen ajak ahormu abangke la eviction ahem kapatong ladak don 2000 ra don 4 do, 2004 household jongsi do pulotangte haladak hem kapatong abangke joike kali, labangke nelitum chini, apor ta nangji sitame halabangso pachokche aphrang abangke non bisar along council atum biri ingkaiji pu latum pulo. Eviction notice halang alanglitum jong hadak pilo tangte alanglitumsi illegal encroachers pu jongsi pangdak tanglo lapen aron ri kedo pu jongsi pangdak tanglo pulotangte pi apotsi non ta voter list along amen dobomlang, pi apotsi non ta trading license along amen dobomlang, pi apotsi non ta hadak sai kachotiki avarsai pibomlang, non anta pi apotsi government scheme mukha dak allotment pibomlang, lasi halahai jasemet abangke tongsokot Karbi Anglong Autonomous Council non pu non benta ilitum aphong aphong isi ultimatum pilo, memorandum pilo, hala pen anparta ilitum aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council pen non dak longthrok longthroksi itum kachesong, nini apharman kachesong angdeng lapuson suni pangdang ponbom sitame non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen voter list kangthanji lapen hadak trading license kangthanji, hadak longle phelang katiki halaso kangtonji halaso abang theklonglelang si jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pinremlo lapen alanglitum chong tongsokot un-an ke pra pen keklemji aphan choningriklo, kali pulotangte Karbi Anglong arat ke non labangso along abangke itum monit do nangji pu jong chokhap he, monit aphan chohang he, the nelitum labangke isi kacheter kachetaram lake pini pen non chengpo penaplo pulote dak penang an atok ano Karbi Anglong penang an asongja atum pini nangbarsi pini la penap labangso achatai along chingrum chetong-ikpo, the penang atum ladak apor do atum ke ningve daksi kesangji, kecho kejun pen chenglok jat tame ladaksi dopo, penap pen thot labangso kachesong angdeng abangke prekjam asongja, prekjam hamphang along kekleng asongja atum chingrum cherapsi penap labangso along kachesong angdeng penang puthot su pini lapen penap aphan kan dak patir piponpo lalo. Kapo.